Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wa kelĩ wa matukũ 28, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩamba kwĩtya wekeo nũndũ wa kũselesya na ndatĩka 2. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ isionĩ sya Mwingĩ ya katĩ kũendeea kũnyamaaw'a nĩ aĩthi ma ngamĩle. Mũika kwendeka kwosa ivande na kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura. Kontrakta wa ũtheu sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ kwosewa matambya kwa kũlea kũĩva athũkũmi make. Na Tanathi kwathana kũmina mwoo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩona serikali yaĩlĩte kwĩka ata kũmina ngusanĩsyo sya ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle kũya Kĩtui? Wĩona serikali yaĩlĩte kwĩka ata kũmina ngusanĩsyo sya ene nthĩ na aĩthi ma ngamĩle kũya Kĩtui? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo na maũtũmani maku. Na ũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ ya mbua nĩvatonyeka ene nthĩ isionĩ sya Sosoma, Kathũngũ, Katumba na isio ingĩ kũya Mwingĩ ya katĩ makalea kũĩma mĩũnda yoo kumana na vwia wa kũvithũkĩwa na kũĩthĩw'a malĩu moo nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ mũtũi ya Tana River. Ũũ nĩ kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka ila syĩthĩĩtwe katĩ wa Akamba na aĩthi ma ngamĩle, na vala yu ndĩthya ya ngamĩle ĩlikĩte ithekanĩ sya ene nthĩ isionĩ isu. Osea Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa ene nthĩ ma Kathũngũ, Sosoma na isio ingĩ Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua na aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ kuma kaũntĩnĩ mũtũi ya Tana River itũie vo kwa ĩlungu ya asa, na vala kwa oyu ene nthĩ mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi aa, vala ndĩthya nene ya ngamĩle ĩendee na ũnyamasya ene nthĩ ma isio ii. 2017. Matukũ asu monthe twĩthĩĩtwe tũte kũkoma nũndũ wa toma. Na yu nyie kwakwa sya mũndanĩ kwakwa. Ona ndyĩsĩ nĩvandanga ata. Ya kelĩ, nĩtũũkũlya kĩtuo kĩla kya nini kya Katũmba. Nĩtwakengiwe tũkua nĩkĩ kwakwa, nĩkĩ kwakwa, nĩkĩ kwakwa. Lakini nĩtũkwona kĩkaa kĩka. Nũndũ ona mo ala maendie kw'o, ala maendete mbee nĩmambie kũkũwa nĩ manatomalĩ mamanyĩka na aũme. Na thĩna ũla ũtũkwatĩte kĩlungunĩ kĩno kya Kathũngũ, kũthi mbaka Mwanzele na area-nĩ ĩno, kũthee mbaka wĩ. Ene nthĩ aa maineena nĩmasya kana nĩmatonyeka ĩvindanĩ ĩĩ ya mbua makalea kũĩma mĩũnda yoo kumana na wia wa kũĩthĩsw'a nĩ aĩthi aa ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ. Na kuma 2011 twĩ na thĩna mwingĩ mũno. O na tũvandĩaa ngamĩa na itwatw'ĩkĩthisye ta ithyĩ akimbizi na Asomali. Nĩkwakwĩthĩa mathĩna maitũ mayonekaa na anene ma Asomali nĩmo monekaa. Na ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. O na syana isyekalie nthĩ i mathĩna nũndũ wa kwĩthĩwa na ve twavanda lĩu ũyĩtawa ngamĩa. Na tũvandĩaa ngamĩa na twĩ sukulu. Kasukulu kala kaitũ tũtindaa tũlĩlĩngwa na Asomali sukulu. O ũu wĩ o vo, ene nzĩa nĩmongela na kwasya kana isio ii syĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũkya mwingĩ, na vala malasimĩkaa kũkũna viasala wa kũtema makaa nĩ kana kwĩĩkalya mĩkalĩlenĩ yoo, kwa kwĩthĩwa wĩkwatyo wa mĩũndanĩ waminiwe nĩ aĩthi aa. Mwingĩ. Oitĩ andũ maitũ ve vandũ malika. Tũtemaa makaa na twĩthi kwata nũndũ wa kũthea. Ithyĩ nĩtwatw'ĩkĩthisye ngya na Asomali. Kuma 2017 ithyĩ twatw'ĩkĩthisye na Asomali, ngya tũtungata. Na nĩmo manengwa kĩvao kya Kumana na ngusanĩsyo ii sya itheka, yu ene nthĩ aingĩ nĩmavikĩte na kũtia mĩsyĩ yoo. Ivaa ithyĩ aũme twangĩe kũthela nũndũ iveti nĩkyatiũkĩte aũme, na no mo ũmwe kwa ũmwe, ũmwe kwa ũmwe. Ithyĩ tũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka, Na kĩo kĩĩ kitũ twanengane kwa MCA na atongoi ala angĩ metwĩthukĩĩsya nũndũ twĩona solution ĩmwe. Yu wĩkwatyo wa ene nzĩ aa melekelye kũla kwĩ mũvĩa wa ũsesei kũu maikũlya Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kala ũkwĩthĩa aitambũka isio sya Ũkamba ekĩĩthye kana nĩwathĩnĩkĩa thĩna ũũ nĩ kana ene nzĩ ma isio ii meke na kũnyamaa. Kũu mũsumbĩ naũke alũngye Asumalĩ, mbĩtw'e mbeũ ĩla yitũ, ĩla twĩkalanasya nayo. Twĩkĩĩthya nĩtwaĩle kwĩthwa, twaĩle kwĩthwa nĩtwaĩle kũmanya ũla twĩka tũthũkũmaa. Na twĩthũkũma nũndũ wa Somali. Twĩkalaa twĩovete kavyũ ũmwe ka kũvũtha. Na twĩkomaa mĩsyĩ. Twalũngilwe na twĩka sokora. Mũsumbĩ avika vaa natũkwewe. Twatwĩkie sokora, ithyĩ nĩmo matwĩkĩkie nĩ makũũ, ithyĩ nĩtwatwĩkĩkie tĩ mĩthanga ĩkũ. Na maĩle kwinga Katũmba. Mũvaka wĩthwa Katũmba na nĩmaemie kwĩkala vu Katũmba, nĩmaemie kwingwa. Na no twoka kwĩ andũ kwoo nĩmakwingwa. Na kũka motũngũva, mokũka motũngũva. Kwa ũkuvĩ nĩtũkũlya mũsumbĩ alũngye Asumalĩ aa, tũtw'e kavila itũ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kathũngũ Sosoma, Mwingĩ ya ũmĩlonĩ wa sua kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ kana kũvikĩĩa ũtalo mũnene wa akũni eũ ma kura, amũika nĩmathuthw'a kwosa ivandĩ na kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũandĩkĩthw'a ta akũni ma kura. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya Katini TTI, ovisa mũnene wa nzama ya IEBC ũvonge wa Matũngũlũ Sahara Ibrahimu nĩwaelesye kana nĩmeũlasimĩka kũtwaa ĩseso yĩĩ vakuvĩ na mũika ta imanyĩsyo. Ateo amũika mayĩthĩĩtwe mayĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya nĩkwĩthĩwa aingĩ moo mayaaĩsa kwosa ivandĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũũngamĩi mũnene wa ĩseso nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ aweta kana mosie vata wa ũthengeesya ĩseso yĩĩ vakuvĩ na amanyĩw'a aya no kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a. Vai thuthya amũika kũendeea na ĩyumĩlya na mũno kwosa ivandĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Today we are doing voter registration from Katine College, Katine Technical College. We are appealing to all those who have IDs and around here to be able to come and register as a voter. Or those who have not yet collected their IDs, because we had there so many collected IDs in various stations, kindly collect your ID and be able to register as a voter. Vaa aiweta kana methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũthengeesya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Aiweta mũno mũno ala manosie ivandĩ mĩtũkĩ mainamba yumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. We are not seeing the people, our people to register as we expected. And yet we have talked to the leaders, the student council, and they even made poster yesterday and circulated within their forums for the students to come with their national ID to be able to register. But yet we haven't seen. And the last time we were here also was like 2 weeks ago. We registered 45 people that day, yes, but the turnout was still very low. Remember, this is a college that has a population of about 4,000 students, and which largely are not registered because most of the students, the current student, in between their first year to third year, normally received, most probably received their IDs after the 2022 registration. And so we expect like 50 plus percent of that population are not registered according to our expectation. And those are the number that we expect to register. And from the look of things, it is not, it's not that much. Nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwei ũmwe, ĩla nzama ĩno ĩthĩĩtwe ĩvingũĩte ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ eũ ta akũni ma kura, aweta nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ ũtalo wa ene nthĩ 280 no meyumĩlĩtye, na vena vata mũnene wa amũika kũendeea na ĩyumĩlya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. So far, we have registered only 289. That is for 30 days. That is, yeah, registration started on 29th of September. Today is 28th of October. That marks one month. And the numbers are not that encouraging. So we really appeal to our youth to come and register in large numbers. Our office is situated in Kangundo Junior School. So we are opened Monday to Friday, 8 to 5, at your service. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o onthe ma kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ala manaĩ ungu wa walany'o wa Machakos Empowerment Program kana MYS, kyathĩ kĩla kĩũtongoesw'a nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kyumwanĩ tũendete. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Consolata Mutisya, nĩ kana amũika aa ala manaminie masomo aa mwaka ũũ mavanĩwe kũnewa mĩio ya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati na kwĩseũvĩsya myanya ya mawĩa. Daniel Mwongela nũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Doctor Consolata Mutisya ndaneenaa ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene syanda me kĩvathũkany'o ala maendee ũvanga ĩũlũ wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amũika ala manaĩ ungu wa walany'o ũsu. Nĩwaelesya kana kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia yu nĩkĩvanĩwe kwĩkĩwa kyumwanĩ tũendete kwĩ wa kelĩ, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũmina mawalany'o onthe ala manaendekaa na certificate kana mavalũa kuma kwa mĩvĩa ĩla ĩnĩkĩthasya mũtiani kwĩtha maumie. Ũmũnthĩ twĩ vaa twĩ na komitii ĩla yĩendee na kwĩyũmbanĩsya graduation ĩsu ya wa kelĩ. Ve department ya vocational training na ve managers ma vocational institutions maitũ me atano ala manakwatĩĩe training ĩsu, na nĩmo tũendee na ũvanga issue ĩno ya graduation ĩtina wa amanyĩw'a maitũ ma Machakos Youth Empowerment Program kwĩka mitiani ĩla nĩ cohort 1, kwĩka mũtiani woo wa NITA. Certificate scores syĩ ready, ninaumie twĩ nasyo, na mawalany'o ala manaendee twĩyũmbanĩsya graduation yoo nĩ mathelu, nĩtũminie ũvanga, na yu graduation ĩno ĩketha wa kelĩ wa kyumwa kyũkĩte matukũ ana. Ĩketha vaya White House ovisinĩ wa Excellency Ngavana witũ, kwoou mavike vu tene saa 1, nĩ kana manewe syĩndũ ila maĩle ĩtha me nasyo graduation-inĩ ta gowns. Kwoou nĩmakũlya amanyĩw'a maitũ ala manavitie mũtiani moke nĩ kana moke ma graduate mũthenya ũsu wa kelĩ wa matukũ ana. We ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana walany'o nũkũendeea na ũtwaĩw'a nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya ala manaminie masomo asu na mavĩta mũtiani nĩmeũnewa syĩndũ sya ũmatw'ĩka makavikie kwĩyandĩka na kwĩyũkĩlya kĩ-mĩkalĩle. Amanyĩw'a maitũ moosetwe kaũntĩnĩ ya Masakũ, wodinĩ sitũ syonthe syĩ 40, syana isu syaumĩte mawodinĩ asu, na syana isu nĩ ila kwoo mate economically empowered. Mwana ũla ũtaakwata training yoyote maishanĩ make, na anekalaa o ku mũsyĩ atona ũndũ wa kwĩka, na ngavana apanga kũnenga syana isu skill nĩ kana syĩthe sitonya kwĩtethya. Twamina graduation isu, nĩtũkwambĩĩa recruitment ya cohort ya kelĩ, ĩla nĩtĩkwosa amanyĩw'a 1500. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa maũndũ ma kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩyaweta kana nĩkwĩthĩwa ĩimwosea matambya contractor ũla ũnengetwe kandalasi ya kũthesya sivitalĩ mũnene wa Masakũ. Kwatĩana nake kwĩtha atethĩĩtwe ayĩva athũkũmi make. Ũũ waumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Justus Kasivu, ũla ũneena na andĩki ma maũvoo aweta kana nĩ watho wa kĩla contractor wanengwa kandalasi kwĩtha ayĩva athũkũmi make ũndũ vaĩlĩte. Ona ũu vo athũkũmi nĩmaelesya kana nĩmakwatie mĩsaala yoo kwĩ ũmũnthĩ ya myei 5 ĩla manataĩte contractor ũũ. Dan Mwongela ĩngĩ nũkũelesya. Minista wa mũvĩanĩ wa ũiiti, Justus Kasivu, nĩwaelesya kana kĩla contractor ũnengetwe wĩa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ena kĩanda kya kũĩva athũkũmi make ilovia vate kũselew'a. Ndaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩthĩĩtwe ndĩĩva macontractor asu, na ala mate kũĩva athũkũmi ala meũthũkũma ungu woo makethaa mayosewa matambya. We emphasize with the citizens whose wages were delayed by the said contractor, and I want to confirm here now that it is the responsibility of the contractor to pay his or her staff. Once we engage a contractor to give services, it is the responsibility of the contractor to pay their officers, because we also pay the contractors when their payments fall due. As a county, we have already paid that contractor. The contractor is called Nathifu Company Limited, and we always pay their dues as they fall due. And I want to confirm the contractor, and we are going to look at the contract, what it says, and we are going to take the necessary actions to ensure that does not happen again going forward. Twambĩĩe twosie ĩtambya na nĩtũendee na kũ-investigate nĩkĩ ũtanatwĩa ĩva athũkũmi make, na nĩtũkwĩka audit tĩmanye kana nũmaĩvĩte mbesa syoo syonthe, na kwĩanana na ũndũ contract yaĩtye, nĩtũkwosea contractor ĩsu ĩtambya, nũndũ nĩ responsibility yake ya kũĩva athũkũmi make. O ĩvindanĩ yu, amwe ma athũkũmi ala matanaĩĩwe nĩ contractor ũmwe na mookĩlya kĩĩo kyoo kyumwanĩ kĩvĩtũku, maineena nĩmaelesya kana contractor ũsu ĩtina wa ũsukuma nũminie kũmaĩva. Mayenda gavana wa kaunti ya Masakũ aendee na ũsukumĩa macontractor ala methĩĩtwe na mũtuo ũsu na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao. Na hata tunaomba kama kuna uwezekano tupewe contract na county government of Machakos, tukue under county, hata kama tutakuwa as cleaners, ni kwa sababu tukiwa tunalipwa na county, hatutakuwa tunachelewesha mishahara yetu, na tutakuwa tunajua ya kwamba kila mwezi ukiisha tutapata mishahara yetu. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wana complain hawajalipa for 5 months. Nafanya kazi under contractor. Request yenye tulikuwa nayo, we are happy for now tumelipwa, but request ni moja. Governor, senator, wakubwa wa OC, at least make sure every month tumelipwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩkĩlanĩlya kaũntĩnĩ ya Makueni nĩ kana namba ya syana ila itiawa nĩ thayũ kumana na kũsyawa ite mbuku, o ta ũu andũ ala matiawa nĩ thayũ kumana na kũkosa nthakame ya kwongelwa masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Makueni yĩkwatiwa kũoleka kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũtetheka na mĩio ya ũiiti na kũsũvĩa syana ila isyasyawa ĩvinda ĩte ĩviku na ĩngĩ ya kũia nthakame kuma kwĩ kambuni ĩmwe ya ũte wa kĩsilikalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo sivitalĩnĩ wa Mother and Child kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni ĩtina wa kwosa mĩio ĩsu, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta yĩĩ nĩ ĩtambya yaĩlu kĩeleelonĩ kya kũmina ikw'ũ sya syana nini ĩvindanĩ ya kũsyawa. Mwalĩ Mũlinge na maũvoo. Ngavana Mutula Kilonzo Junior aineena nĩwonany'a mũĩkĩĩo wa kana masini nĩsyũkwata mbau vanene kũmina syĩko sya syana kũtiwa nĩ thayũ syasyawa ite mbiku, vamwe na kũtanĩthya masivitalĩ kũia nthakame sya awau ala makendaa ũiiti wa mĩtũkĩ wa kwongelwa nthakame mĩĩnĩ yoo. Ambazo ziko hapa ni za kisasa, zinatusaidia kwa sababu tuko na damu ambayo inatosha katika eneo hili, na tunaweza kupatia hata nchi nzima wakitaka, kwa hali ya dharura, damu ya kutumia mtu akiwa mgonjwa, ama watu wakipata accident, ama wale ambao wamejifungua. Equipment hizo ziko hapa na tulikuja leo tuzizindue, na hizo ambazo tumezizindua leo pamoja na zile ambazo ziko katika kitu tunakiita Neonatal Intensive Care Unit. Kuna watoto ambao wakizaliwa labda hawajafikisha miezi ile ambayo inatakikana, wamezaliwa mapema ama wamezaliwa wakiwa wachanga. Tuko na watoto ambao wako na takriban ya gramu 700 hapa. Na hizo mashine ambazo tuko nazo, ambazo tumepatiwa na wafadhili, zinaweza kuweza kuwasaidia kupumua, kuweza kuwasaidia na kitu tunakiita jaundice, ambacho ni kuwapatia taa, na tumeweza kuokoa watoto wengi. Nzika yone sya kwĩkĩthya mashini sya kũia nthakame syĩna nthakame, Mutula Kilonzo Junior eweta nĩmekwĩkĩa mũvango wa kũtembea kũla kwĩ ene nthĩ ala mekwenda kumya nthakame, ĩndĩ masiĩawa nĩ ngalama sya ũkui. Schools have donated a lot of blood into this facility, which is being used. We are keeping, in fact, even very rare blood groups in Makueni, so that if an emergency occurs, we are able to offer blood to any blood group, and including the most rare ones. We have the blood here. So we want to thank the schools. We are going to encourage the schools and other people and colleges to donate blood. We are going to do a blood drive because now we are satisfied that we have the equipment to keep the blood once we retrieve it. Since we have it here and we have a system, a national system, where once blood is taken to the National Blood Center, they send us the results in that system. We are able to quickly, in fact, serve the whole of Lower Eastern region with a blood, one of its kind blood transfusion. Ĩũlũ wa kũkwata mashini ii, Gavana Mutula Kilonzo Junior nĩwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa nyũmba ya kũtethekeea amwaitũ na ĩngĩ ya ũtheu sivitalĩnĩ wa Kambi Mau, ũla wĩ wodinĩ ya Mũvau Kĩkumĩnĩ, kauntinĩ ĩĩ. Mũtongoi TV kuma Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu make Mũlei Mũlinge nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩona serikali yaĩlĩte kwĩka ata kũmina ngusanĩsyo. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Syasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ve laini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnĩũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kambuni wa waki wa Masilanga wa Tana Athi nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ isionĩ sya Ũkamba kana kũmanenga maũsũngĩo ma kũtũa kũkonya mwoo wa kĩw'ũ kwĩsĩla waki wa masilanga ũla ũendeeye. Walany'o wĩ na kĩeleelo kya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mainyamaw'a nĩ mũnyao wa kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa. Aineena Kyuso Mwingi North ĩtina wa kũthaima mũlati wa waki wa silanga wa Kaaya, mwene kĩvĩla wa kambuni ũũ Regina Ndambuki noweta kana walany'o ũũ nũkwĩkĩĩthya kĩw'ũ kĩĩ nĩkyethĩwa kĩ kĩtheu na kũvathana na kĩko kwĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ kũla kwĩ ene nthĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mwene kĩvĩla wa Tanathi Regina Ndambuki nĩwathana kana Tanathi nĩyumĩtye kwĩkĩĩthya ekali melembete Ũkamba nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu kwĩsĩla waki na ũseũvya wa masilanga kĩvathũkany'o isionĩ sya Ũkamba. Aineena kavindanĩ kala watambũka kauntinĩ ya Kitui kwa mĩthenya ĩlĩ kũkunĩkĩla masilanga ala maendee na kwĩnzwa na angĩ kũseũvw'a wĩ vo ũla wa kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua na ũla wa Kaya wĩ Kyuso Mwingi ya ĩũlũ. Regina waweta kana Ũkamba wĩthĩĩtwe na thĩna mũnene wa kĩw'ũ na kwĩsĩla mĩradinĩ ya kĩw'ũ ungu wa Tanathi, thĩna wa mwoo wa kĩw'ũ nĩũthĩnĩkĩwa kwa kĩlungu kĩnene. Ndamu ya Kaya twambĩĩe tene. Mũvangĩlĩo wa ndamu ĩno yĩ vaa ta Tanathi, serikali kuu ĩla ĩtongoeswe nĩ William Ruto, nĩtwĩkĩte mbesa sya mũradi ũũ wĩ vaa mũkono wa mbĩe, na twĩ na contractor ũla wĩ ground. Twenda silanga ũũ wamina kwĩnzwa, nũndũ andũ ala me vaa nĩmanenganie itheka. Ve mũndũ ũnenganĩte kĩtheka vaa, na ũsu nĩ wonany'o mũseo wa community kwona kana mena haja na kĩw'ũ. Twenda tumalye vaa nza, twambe kwaka small treatment plant, nũndũ kĩw'ũ kĩu kyonthe kĩla kĩkũka kyũkĩte kĩcollectĩte syĩndũ nyingĩ, na yu kũlika vano kĩw'ũnĩ. Na twamina kwĩka treatment plant, twaka kiosk kya kĩw'ũ vala amwaitũ community yũkaũtawa kĩw'ũ. E ndambũkanĩ yake Kyuso Mwingi ya ĩũlũ nthĩnĩ wa kũthaima silanga wa Kaya, ene nthĩ nĩmakathĩe ĩtambya ya kwĩthĩa na silanga imbya wa Kaya, vala maweta kana savalĩ ndaasa maimantha kĩw'ũ nĩsyũthela na kwambĩĩsya nĩma nini sya kĩmĩsyĩ. Kĩw'ũ kĩu kĩ vano kĩkatũtethya nũndũ kĩnenda ũtavwa vandũ vaasa. O na akyũmwa ana maitũ manaendaa manini, nĩmathi ũtava vandũ vaasa, ũkwĩthĩa ona mayoka makauĩaa mũũme kĩi. O na methi kwĩkala, na maekala masaa maasa, o na mũũme no ĩnosũanĩa ta wendie vandũ vangĩ vate vaseo. Na mũnanda ũsu, kwĩanana na ũla ũndũ macontractor maũkie kwĩnza, nĩtũkwona walika kĩw'ũ tũkatetheka kĩlungu kĩasa. O na wĩ o vo, Ndambuki nĩwaweta kana ndambũka yake silanganĩ wa kwa Mũtonga ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla wĩnzwa ũendee no kana kwongela ũtonyi wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, ũla waweta kana kũthela kwa mũradi ũũ kũkaseũvya mathayũ ma ene nthĩ, kũũkĩlya nĩma na kũvetangana ene nthĩ na mũnyao, na ũla wetetwe nĩ ũvĩndũku wa nzeve vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Sisi scheme yetu tunataka ile agenda president yako nayo, na sisi tumsaidie wale tuko area ya maji. Kuna dams nyingi sana inakuja, kuna Kindaruma inakuja, iko na irrigation, kuna Kiambere inakuja, iko na irrigation. Ile ya Thwake ilikuwa na shida many years. Saa hii president ameweka fedha, inaendelea, by the way, it is 92% kwa ground. Ukambani imewachwa nyuma for a very long time in terms of maji, na agenda ya president tupeane maji Ukambani. Sisi tumejitahidi kushikana na community wa Ukambani ndio tuwasaidie na maji safi. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvĩa wa kũũngamĩa mwena wa kĩmaendeeo mbũsĩnĩ sya Tana na Athi kana TARDA nĩwaweta nĩvaĩlĩte kũtwaĩĩw'a ũneenany'a wĩna wĩthĩanu kũkonya kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi, ũtheu na mĩtũmĩĩle wakyo na ũndũ kĩtonya kũtethya mwene nthĩ kwa ĩvinda ĩasa. Ũũngamĩi wa TARDA ũvikĩte mbee wa Senate nĩwalũlũmĩlya no nginya umo wa ũsĩ ũkasesewa na mbũsĩ ila syonoeesye kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ ikathew'a nĩ kana kũkwata vaita wa kĩw'ũ kĩĩ. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. TARDA aithi mbee wa nzama ya Senate kũkonya ũmwe na wĩananu wa kĩũthũkũmi ngavanĩ sya silikalĩ, yani National Cohesion and Equal Opportunities, nĩyathingĩlĩla ve na vata vethĩwe na ũneenany'a ĩũlũ wa ũndũ wa kũsesea umo wa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi, mũno mũno kũsiĩĩa kĩko na sumu kĩw'ũnĩ kya ũsĩ ũũ, nĩ kana kĩthĩwe na vaita kwa mwene nthĩ. We need to ask ourselves on the sustainability of River Athi. We have appeared before Senate previously, I think a year ago, on the status of pollution of Athi River and the usability of that water. More importantly is the sustainability of source. And there are functions that are resident within this institution that sometimes are overlooked, and that's the function of conservation and catchment, particularly catchment conservation. Seneta wa Makueni Dan Maanzo nĩwakũlya nĩkĩ TALDA ĩtethĩĩtwe ĩithũkũmĩthya mĩlatĩ ya maendeeo ũsĩnĩ ũũ wa Athi ta ũndũ yĩendeesye kũya ũsĩnĩ wa Tana, no kana kũĩkĩĩthya kaũnti sya Ũkamba nĩsyatetheka na kĩw'ũ kya Athi. But along River Athi, other than now currently, there was an irrigation schemes somewhere down coast, almost in Kilifi County. But there are no projects along Machakos, Makueni, Kitui, where River Athi goes through as such. We've got a few small projects for tree planting, nurseries, but other than that, there is nothing much. Thwake Dam is not yet complete, and I'm sure once it is completed, it will be part of your system. But it isn't yet. So what exactly are you doing along River Athi? I know you have something along Tana, but not very little on Athi. But as a nation, then we must ask ourselves the source of this water and what do we do to ensure the sustainability or the availability of this water forward. So we have done a lot of feasibility on Athi, and we have presented data that is able to be used by institutions and counties. We do have a very good partnership with the Makueni County, Kitui County, on projects, and Machakos County as well, on projects that they may undertake. TALDA yĩvikĩte mbee wa nzama ya Senate kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa wĩananu ũthũkũminĩ woo, kũkonya ũandĩkani na wĩthĩanu wa wanya wa kandalasi mũvĩanĩ woo. Employees with disability, is it at 0.01 or 0.1%? Do you have your own interns, besides the one from Public Service Commission? On the interns, we've been able to comply with the government, with the PSC directive, that we should only engage interns from the PSC. Do you have any plan for sensitization or maybe community engagement to ensure that youths participate in this? Because you know we are where we are, and you saw what happened on the Gen Z's uprising. Hopefully, once the operations are financed, sensitization forms a very crucial part, including regional sensitization in all the areas that we do offer services. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Koti wa Shanzu kũya kaũntinĩ ya Mombasa nĩwaumie mwamũlo wa esilĩlw'a thanthatũ na ala manakwatĩkanie na ndawa sya kũmila maikuĩte kwĩsĩla melinĩ. Kũendeea kũsiĩwa kwa mĩthenya 30 nĩ kana ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩu ũvikĩĩe na kũtwaĩĩw'a kwa ũliku. Mũsili wa makoani kotinĩ wa Shanzu, Anthony Mwisigi, nĩwaweta kana nĩmakũendeea na kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Port na kũkwata ũthũkũmi wa ũiiti meteelete ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a na kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩla yĩkethukĩĩw'a matukũ 14 mwei wa 11 mwaka ũũ. Angelina Mose na maũvoo. Thanthatũ ana ala makwatiwe mũthenyanĩ wa thanthatũ nthĩnĩ wa port ya Mombasa kavindanĩ kala makwatĩkanie na kontena ya ndawa sya kũmila syalatwa silingi bilioni 8.2 maendeea kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩlĩndĩnĩ ũkunĩkĩli wa kĩsanga kĩĩ ũendee na kũtwaĩĩw'a. Thanthatũ aa manavikĩtw'e kotinĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo vala syĩkalo inavikie kũthamĩĩwa nginya ũmũnthĩ nĩ kana kũmanza mũndũ wa kũmaalyũlĩa lũka nĩkwĩthĩwa maikũelewa Kĩsũngũ kana Kĩswaili. You see now, if the two of us Ngalĩko ya ũsikatani nĩyakũlya ĩvikie kũnengwa mĩthenya ĩsu 30 nĩ kana kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana na kũmanya kana vena esilĩlw'a angĩ na ala matonya ĩthĩwa mananeenaa namo kwĩsĩla simũnĩ. Ngalĩko ya ũsikatani ĩngĩ yu nĩkũweta kana kwa kĩlungu kĩu kya mĩthenya 30 nĩmakwĩthĩwa mayĩkie ũkunĩkĩli ndawa isu thanthatũ aa manakwatĩkanie nasyo vala yu kwombũka kana nĩ andũ ana manavikie kũmanyĩka kana nĩ ma Iran, kũu angĩ elĩ lũka yoo yendee na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli. The orders are granted as prayed. The orders will issue accordingly. We'll mention this matter on 14th November for further orders and to establish the welfare of the respondents. Yu thanthatũ aa maendee kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya Port nginya matukũ 14 mwainĩ wa 11 mwaka ũũ, na yĩla ĩkoani yoo ĩkethukĩĩw'a ĩngĩ mbee wa koti ũsu wa Shanzu. Respondents be accorded medical examination. And treatment at state expense. 14th of November they come back so that he can update us to mention the matter, for him to update us. If he's facing other challenges, he will explain that to us so that we can make orders accordingly. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ yĩ ngwatanĩo na koti wa Kĩthimanĩ ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwavangĩthya ĩthaũ ya kũkony'a ũndũ wa kũtaa eĩtu ma ũkũũ mũnini ala matethekete na syana vamwe na kũmavathana na ũtwae wa tene. Kĩeleelo kya ĩthaũ yĩĩ nĩ kũnenga eĩtu aa wĩkwatyo na kũmathuthya maikakw'e ngoo. Ben Mũsaũ na maũvoo. Kotinĩ wa Kĩthimanĩ, ĩkundi ya Plan International yĩ ngwatanĩo na koti ũyũ nĩmeethĩwa maitũmĩa ĩvuso ya ũsili kũmamanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa mũisyo wa mĩtwaano ya tene kwĩ eĩtu, ĩngĩ ta nzĩa ya kũmathuthya eĩtu anini ala meyĩthĩĩte mũisyonĩ ũyũ kana ũyũ ti w'o mwĩso woo. Vala nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩla yĩseũvĩtw'e, mwaitũ ũmwe weeyĩthĩa mavĩtyonĩ ma kũthoosya mwĩĩtu wake wa ũkũũ mũnini mũtwaanonĩ na kũnengwa mwanya wa kwĩtetea. Ndio, niko na malilio mbele ya koti kwa sababu kwanza mimi sikuwa najua mtoto akiwa na miaka 14 hafai kuolewa, kwa sababu ni mtoto mkubwa, na pia sisi nyumbani hatuna mapato mazuri. Pia yeye ndiye mtoto wangu wa kwanza, na niko na watoto wengine sita. Sasa ningeomba tu koti inihurumie kwa sababu ya hawa watoto wengine wako hapo. Baba yao ni mlevi, hawashughulikii. Kwa hivyo hata ile mahari ilitolewa, baba yao tu ndiye alikula, hata sijui ilienda wapi. O na ũu wĩ o vo, mwaitũ ũyũ nĩwoovwa nĩ mũsili ũyũ wa makoani ũla ekwatĩĩe kwa ĩlungu ya myaka 14. Mshtakiwa, nimekufunga kifungo kia miaka 14 gerezani. Uko na haki ya kukata rufaa baada ya siku 14 kama hujaridhika na uamuzi wa koti. Principal Magistrate wa Kĩthimanĩ Helen Okweni nĩwatũmĩie ĩvuso yĩĩ kũmathuthya ene nthĩ kũkũna livoti ya syĩko ithi nĩ kana eĩtu aya mavikĩae na ũkwata aki. We had teen mothers, the ones that you're seeing here, they are all teen mothers, and they came actually for a takeover. This one was the judge for today, and she has presided over the court. I left her the court after we completed the court session so that she can take over. The main purpose is actually to mentor these girls and to tell them that it's not the end. Despite them being teen mothers, they still have a life ahead of them and they can achieve anything that they want to achieve in life. So what we are doing is we are encouraging members of the society, including even the children, they need to go and they need to report. Because I know most of these crimes in this area, they are happening in a family setup. But please report those matters to the authorities, go to the area chief, to the clansmen, report to anyone, report to the school. If you fear going to the police station, we will come here, we will hear you, and you will be able to get justice. It is our time to eradicate gender-based violence, and we need to have our girls in school. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũka wa President Mama Rachel Ruto nĩwakũlya ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswe na kũsenzya kuma nzĩa sya ũui sya tene sya kũtũmĩa ngũ na kwanzĩsya kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ. Mama Rachel eweta kana sukulu mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩtũmĩa ngũ, ila nĩ mũisyo mũnene na nũtonya kũete mowau. Meshack David na maũvoo. Aineena mũsyĩnĩ wa Ilovi nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũvingũa ũmbano wa matukũ elĩ wa kũneenanĩsya ũndũ matonya ũkwata mbesa sya kũanzĩsya nzĩa sya matukũ aa, mũka wa mũsumbĩ Mama Rachel Ruto nĩwaelesya kana malĩu masukulunĩ maingĩ methĩĩtwe mayuwa kũtũmĩa ngũ, na vala vena mũisyo wa kũkwatwa nĩ mowau na ĩngĩ kwananga mawĩthyũlũlũko. The next frontier of our effort lies in institutions like schools, hospitals, and prisons, where scale meets transformation. Take our schools, for example. Every day, school kitchens in Kenya consume thousands of tons of biomass to prepare meals for millions of learners. Mwandu Rachel nĩwaelesya kana matambya me mwanya nĩmekĩtwe kũkitana na thĩna ũũ. Mũvango ũũ ũyambata kuma kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 mwakanĩ wa 2013 kũvika kĩlungu kya 30 mwakanĩ wa 2023. Aithingĩlĩla kana mbee wa mwaka wa 2028, ndoto ya silikalĩ ya kũtũmĩa nthĩa sya matukũ aa ĩkeethĩwa ĩanĩte. Mwandu Ruto nĩwaelesya kana mũvango ũũ nĩwendee kũndũ kĩvathũkany'o ungu wa National Council for Nomadic Education, kana nĩ KONEC, sukulunĩ wa Nairobi School na sukulunĩ wa Garissa High, kũolanga ũtũmĩi wa ngũ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. We must finance clean cooking, not as an afterthought, but as an act of faith in Kenya's future. We have already begun. What we need now is partnerships and scale. Each of us in this room, governments, banks, philanthropists, and investors hold a piece of the solution. The Envision transformation has begun. Under the National Council for Nomadic Education, a pilot program in six schools, which include Nairobi School, Garissa High, among others, was launched to transition their kitchens to modern steam-powered kitchens. This has reduced firewood use, saved costs, and created safer environments for both students and staff. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ evo minista wa maũndũ ma kĩsomo Julius Ogamba, mwandĩki mũvĩanĩ wa wia wa mbesa Abubakar Hassan, na ambasada wa maũndũ ma ntheve va nthĩ ya Kenya Mohamed Ali. Maikwata mbau ũneeni wa mũka wa mũsumbĩ, maielesya kana nĩmeũkwatĩanĩa nĩ kana kwaĩlya mũvango ũũ. Traditional cooking methods in schools, largely reliant on firewood, are not only costly and inefficient, but pose serious health and environmental hazards. They undermine our efforts towards sustainable development and climate resilience. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Maũvoo asu make Meshack David nĩmo maũtũvikya mũthya wa maũvoo maitũ. Syaũngama saa 3:30 tũkĩthĩwa twĩsyokethya tũmanyĩthye maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Theresia Mwende nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.